Vertu þú sjálfur eins og þú ert. Erlendur, hvað er það sem ræður því að þú ert besti dómarinn í fyrir umferð? Já, ég veit það nú ekki. Hérna, gengi bara mjög vel og ég held að nú margir komið til greina en hérna, ég fekk þetta þessu sinni. Mm. Boltinn í sumar, hvernig er hann hugnast þér? Bara ágætlega, það hefur verið margir mjög góðir leikir og þetta er bara búið að vera gaman dómgæslega þessi, það hefur gengið bara mjög vel hjá flestum og þannig að bara gaman að þessu. Nöldur og töð svona í samanburði við hinn síðari ár? Ég er ekki frá því að sé bara minna um það, inn á vellinu með það. Eru menn farnir að bera meiri virðingu fyrir okkur? Já, ég er ekki frá því. Já, ég hugsa það. Svona aðeins að þroskast inn á vellinu líka. Þið eru nú talsvert milli tannan á fólki. Menn spyrja svo oft sko, hvað þurfi og hvað sé eiginlega sko, að gerast þarna á öðru hæðinni þegar menn fara að rjúka í dómgæslan. Já, ég hef ekki svarið þessu. Við erum þverskurur af mannlífinu líka sko. Þannig að ég skil ekki alveg hvað dregur okkur í þetta en ég mjög gaman að þessu. Hefur gagnrýnin sem mann verið óvæginn fyrst þér? Nei, veist það, ég bara ekki orðið var við mikla gagnrýni. Ég veit ekki hvort að ég sé að lesa svona lítið eða fylgjast lítið með en ég held að hún hafi bara verið minni heldur en undanfarin ár. Þið náttúrulega gangi algjörlega hlutleysi til vallar hverju sinni. Það er ekkert flókið og erfitt ferli að skilja allar skoðanir eftir utan vallar. Nei, það er hérna, ég held að við sem erum að dæma á efsta leveli hér heima að við gætum ekki verið á því leveli ef við værum að hylla undir einhvern, það er bara þannig. Hvar eru íslenski dómarar svona staddir? Við höfum verið að sjá núna að það verið að koma evrópski dómarar hérna að dæma evrópuleiki. Margir ansi furðulegir og skrýtnir og einhver vildi nú meina að þetta ætti nú að svona kveikjaðins á peru hjá mörgum að sýna þeim að íslenski dómarar eru ágætir þrátt fyrir allt. Já, ég held að hérna sé nú stöðt verið að svona sýna það sko með því að horfa í kringum okkur og ég held bara að við séum bara með alveg ágæt standardirna heima. Þannig að þetta er allt í þokkalegu málum hvað sem hver segir. Já, ég held að ég er á því að við séum bara í góðum málum en við getum alltaf gert betur. Takk fyrir þetta, gangið vel. Takk.